Шымкент қаласынан Алаш базарымыздың жанынан үй іздеген жандарға таптырмасы мүмкіндік болып жатыр. Подбизнес, документальный подбизнес. Мына Алаш воротамыз. Дәл осы жерден кіргенде Сардар көшесі, туристен жазсаңыздар шығады. Үйіміз 6 бөлмеден тұратын, 2 этажды үлкен складмен бірге сіздерге сатылымға шығып жатыр. Толықтай көріп жібересіздер. Мен сіздерге сразу бағасын айтатын боламыз. Жердің көлемі 8 сотық, дәл мына жерде 6 бөлмелі үйіміз, жазға жетқана, полный стояшке құйылған аулада. Бұл үйімізді жалпы қазір жалдамалы жалдалып тұр, доход түсіп тұр жалпы былайша айтқанда. Мына 2 этажный складымыз толығымен жоңды кірпішпен, үйімізді жоңды кірпішпен салынған. 8 сотық, так, 460 квадрат метр астыны. Бір адам үстін екінші адам жалдап тұр, доход түсіп тұр дәл осы жерімізде. Бұл 2 этажный складымыз, 460 шаршы метр, астыңғысы бөлек, үстіңгісі бөлек, жалдамалы жалпы доход түсіп тұр. Кімге уақыт деке кет, кімге аз, кімге қатты өкпелет, кімге мәз. Өзіңіздің бағасы көрдіңіздер, өте әдемі таптырмасы мүмкіндік. Бағаларды документальный подбизнес, ешқандай не алмайсыздар. Қалсыңыздар видео тұрып, тәжі жұмыстарын жалғастырсаңыз болады. Фура кіргізіп, фурадан зат түсіріп алсаңыздар болады. Бұл жеріміздің бағасы 152 миллион деп жатырмыз. Саудасы бар, әрине варианттар да қараймыз деп жатыр. Дәл осы видеоның астында иесі нөмірін қалдырамыз. Хабарласыңыздар, мүмкіндіктен құр қалмаңыздар. Дәл көшеміздің басында мына Алаш базарымыз тұр. Алаш базар көшесінен Сардар көшесі дәл осы үй складымен сатылымға шығып жатыр. Мына жақтар подбизнеске ыңғайланып кеткен. Алаш медик поликлиникасы ашылған. Көрсеңіз болады, бұл жерді білген адамдарға өте таптырмас мүмкіндік болып жатыр. Дәл Алаш базарының қасынан мына мойкадан дәл осылай дәл осы жерден кіргенде 200 метрден кейін бірінші көше, екінші көше Сардар көшесі деп шығады.